Assalamualaikum. Kali ini kegiatan kita hanya di rumah aja ya. Iya tuh. Ini anak aku namanya siapa? Kasha. Dan ini Kalila. Lo dulu dong. Kakak. Oh iya, kakak. Kakak apa? Kakak siapa? Kakak Palito. Kakak kali. Nah, hari ini kita Kakak. bukan siapa? Kakak Palito. Iya, kakak Kalito. Kakak Kalila ya. Iya, betul. Hari ini kita mau bikin jelly. Allahu Akbar. Ya, pecah guys. Ya. Iya, oke, nggak apa-apa. Awas kita beresin dulu ya. Oke guys, kita lanjut lagi ya. Tadi ternyata gelasnya pecah sama Kasha, tapi udah diberesin. Nah, jadi kita mau bikin apa, Kak? Jelly rasa strawberry. Jelly rasa strawberry. Apa aja sih bahannya? Cuman dua aja, yaitu Nutrigelnya sama apa ini? Gula pasir. Oh, gitu aja ya. Ikutin terus ya. Oke. Ya, kita mulai ya. Bikin apa? Jelly rasa strawberry. Iya, jelly rasa strawberry. Kita masukkan jellynya ya. Mesti bikin namanya Kalina. Iya, sekarang kita bikin sendiri nih. Masukin kesini, masukin. Tunggu. Oke. Masukin jellynya. Bau apa ini? Bau jelly. Kayak bau permen nggak sih? Iya, permen. Kayak bau permen. Oh iya, bau permen ya. Kayak bau permen ya. Betul. Awas ya rambut. Itu buang dulu, Kak. Jadi baunya. Ini buang dulu ya. Sekarang kita tambahkan gula pasirnya setengah sendok. Sendok gelas. Setengah gelas. Tunggu. Tapi ini bau umen. Iya, bau permen. Ya kan. Tangan. Bau permen enggak? Tangan. Berantem. Apa? Kasanya marah ya. Oke, sudah nih setengah gelas. Siapa yang mau masukin? Berdua. Oke, 1, 2, 3. Nah, setelah ini tambahkan air putih 2 gelas ini ya. Apa ini? Ya, kakak ambilin air putihnya. Ini Awas, kalian. air putih. Lagi apa? Ini itu yang. Iya. Bau umen. Tidak boleh dipegang. Tadi ini bau apa? No. Iya. Sekarang ini sudah selesai air Nih, putihnya. air putihnya 1 gelas. Satu lagi, Kak. Oke. Yang penuh. Kakak mah dudukin. Tapi ini bau umen. Boleh deh. Nah, tambahkan 1 gelas lagi. Oke, ambil sendok, Kak, buat kecek. Nah, guys, ini sudah ditambahkan. Yang terakhir tambahkan 2 gelas ya. Nah, setelah ini kita langsung masak dengan api yang kecil. Api. Iya, dengan api. Kok api firework? Api firework. Oke, kita masak ya. Kita pindahkan dulu ke atas ke kompor. Ini kita mulai ya. Apinya jangan terlalu besar, apinya kecil aja ya. Segini aja cukup. Oke.
Lalu kita aduk-aduk. Itu matangnya mati pencuku. Awas jatuh. Ini. Iya. Papa ayah ini. Jatuh. Kompornya udah nyala. Nih, siapa yang mau aduk-aduk nih? Saya. Kakak. Awal. Nggak boleh gitu, nggak apa-apa, mau lihat ibunya. Saya. Oh, Kasa juga mau. Oke, boleh, silahkan nih. Pelan-pelan ya. Kasa juga mau tuh. Ini Kasanya umurnya baru 3 tahun. Oh, panas kena ya. Hati-hati Nggak ya. apa-apa. Oke. Ini Kasa usianya baru 3 tahun 4 bulan, guys. Kalau kakaknya usianya udah berapa, Kak? 7. 7 tahun ya. Nah, kita aduk-aduk lagi. Aduk-aduk. Sudah mulai mengental. Jangan lupa masukkan fruity acidnya ke sini setelah didiamkan 3 menit ya, guys. Udah. Belum. Kak Ilham. Apa ya? Kita kucek-kucek. Lama. Nanti nunggu berapa menit udah selesai aja. Emang jalinya nunggu di kulkas nunggu 3 menit juga. Iya. 3 menit sebentar ya. Oke, sudah selesai. Kita tunggu sampai dingin ya, guys. Kita pindahkan ke tempat ini ya, guys. Teddy bear. Wow. Buna uta. Kok gini ya? Tempat jadi kita Bu. Nggak tahu deh. Buna. Mau jadi eta mah. Iya. Buna. Udah mau jadi ternyata. Buna Nah. ini. Oh iya, ini
satu lagi. Oke, sudah. Nanti aku mau yang jelly. Apa? Ini. Apa cantik ini? Ya, Kakak sudah jadi. Kita tunggu sampai dia dingin baru kita santap, tapi setelah azan maghrib. Iya, karena kan puasa. Oke? Oke. Tuh lihat, ini tumpah guys tadi sama kakak. Nggak mau diem kakaknya ya? Mm-mm. Nah, itu gelnya sudah dingin, kita masukkan ke kulkas ya guys. Yuk, kulkas. Kulkasnya belum dibuka. Apa sih? Lagi ngapain sih anak-anak? Lagi main game. Kalau Sabtu Minggu anak-anak boleh main game. Ya, Kasa. Ya, Tapi tidak boleh apa? tidak boleh. Lama-lama. Ama. Oke. Itu tuh. Kita masukkan lagi. Itu gelnya. Oke. Dan sini. Ini main apa? Sakura. Hah? Sakura. Sakura? Ya. Ayo nih. Oke. Ntar dulu aku bikin gambar dulu aja. Kecil aja. Banyak banget. Ya udah bangun, waktunya kita mau jalan-jalan dah. Apa? Mana? Iya. Oh, jelly. Ya nanti. Coding. Lagi videoin kakak main game Sakura. Oke. Jellynya belum dingin. Nanti masuk kulkas dulu. Tunggu sebentar. Nih, kenapa itu kak? Coding. Loading ya. Ya, tuh Kasya lagi main apa? Kalau Kasya lagi main apa nih Kasya? Coba lihat bunda. Mana lihat bunda? Main apa ya? Main apa? Lagi main ini. Apa? Main game. Main game. Game apa? Game yang kawan. Yang apa? Game what? Apa? Main game. Iya. Tahu. Oh, nggak tahu Kasya namanya ya. Pokoknya Kasya lagi main game ya. Iya. Ini aku mau main Party Craft. Kasya sama Baryo main Party Craft-nya. Ini kakak habis naik kelas. Oke guys, ini dia jelinya. Ih, tidak dipegang. Jelinya tinggal satu karena yang tadi bentuknya teddy bear sudah dimakan sama ini nih sama siapa? Kata. Iya, sama Kasya ya. Mana sini coba lihat mukanya Kasya. Tuh, Kasya udah duluan. Udah duluan makan jelly ya. Iya, udah ya. Mari kita makan. Mana sendoknya? Tolong ambil sendok, kakak.
Kakak mau makan nggak? Ini jelinya. Mau. Kalau mau makan, ambil sendoknya. Kasih 2. Bisa lagi ambil itu. Kasih 2. Mana? Sini. Ini buat kakak Lila. Ah, kakak Kalila, bunda mana? Oh itu. Iya. Puding. Ini goyang-goyang. Ini buat bunda, ini buat kakak. Oke, terima kasih. Ini goyang-goyang guys, ini goyang-goyang. Goyang-goyang enggak. Iya. Ini goyang. Ayo kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan diituin. Gimana rasanya ya? Tadi rasanya enak gak Kasa? Katanya enak. Enak. Tak api. Enak. Enak gak? Yang mana ini? Enak. Yang mana? Oh gimana? Tunggu. Nih. Iya. Mana sendoknya? Dah. Nah. Enak tidak? Enak. Gimana kalau enak? Duduk yang betul. Gimana kalau enak? Oh gitu tuh. Jempolnya guys. Ini yang lama itu. Karena ini sudah maghrib ya, jadi bisa Yang goyang. makan jelinya. Ih kok susah? Hah? Susah. Coba. Enggak ini. Emang mau dimakan semua ini? Nanti. Ini kan aku jalan. Yang kecil dulu. Dimakan yang ini. Ini jelinya. Ini bikinannya Kasa, kakak Kalila dan juga bunda ya. Ya nggak Kasa? Iya. Ini buat aku. Mana? Besar sekali. Oh jatuh. Belum 5 menit guys. Tunggu dipotong dulu. Awas Kasanya. Nih. Ini enggak. Bisa tidak? Nah, jatuh lagi licin. Nah. Enak ya? Ini buat bunda ya? Boleh? Iya. Habis separuh. Bunda udah kenyang. Alhamdulillah. Tak ini ya, bunda yang ini. Guys. Oke guys, gitu aja ya. Vlog kita hari ini. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih sudah menonton. Dadah dulu Kasa. Dadah. Dadah.